Tassa allamukarfissaqannginnama. Taava kanna angerlarsimaffeqanngitsoq ilaaniikkama ila ullaaq qulingiluanik matusarami. Taava unnukkut aatsaat pingasunut ammaqqittarluni. Taava sumukarfissaqanngikkaangama tamaanngaannartarpoq. Aamma ajunngilaq. Nerisarlungalu ullaakkut, ullaakkorsiortarpugut ullaakkut qulingiluanut, imaluunniit qulingiluat qaangiinnarnerani ullaakkorsiortarpugut. Taamaammat ullueqqanut nerisartaq. Taava ualikkut kaagikkujuit, kaagereerakkujuit arlaannut. Ilaanni kaagit inuuissiortoqaraangat lagkageliortaramik. Taava ualikkut pingasunut matusarami manna. Taava kialaarfik ammartarami matugaangat. Taava ingerlatiinnarmaanngaanniit ammukartarpunga kialaarfimmut. Inuit tamatta assigiinnginnatta. Inuunermilu aqqusaakkagut assigiinngittarlutik. Suliavut assigiinngittarput. Inuiaqatigiinni inuunitta tamanna aalajangertarmagu. Aallakaatitami uani inuit sammillugit qanormita oqaluttuassaqarpat? Det er en bred vifte mennesker, Inuunermi atugarliuutit aqqusaariarlugit ingerlaqqikkusuttunut Kofoeds Skole Nuummiittoq periarfissiivoq. Tamassuma ittuata inuit tamaaniittartut inuttut ajornartorsiuteqarnerarpai angerlarsimaffeqanngitsut suliffissaqanngitsullu. Tamakkuninnga atugallit maani aqqutissiuunneqartarput. Af sociale opgaver, der skal løses. Det er vores elevgruppe, målgruppen. Nuannaaqaaq taamatut soorlu. Taamatut Kofoeds Skole pinaveersaartitsinera isumaqarpunga ajunngitsoq. Ii, tassa ingerlaannassooq. Erinarsugassara imaattoq qimasuuvoq. Aamma qangali nuannarisuugakku. Richard Høegh-Dam erinaa immaqa Amerikkarmiunngikkuni tuluit erinaataat puigornikka qassioqaat. Inuusussiallattarpunga. Nipilersoraangama inuusup. 60 ukioqaratuarpunga massakkut. Taava nipilersorlualeraangama allanut ajorama allaakkiivikkama 26-innarnik ukiut. Nuannaaqaaq nipilersortartuusimanera. Tassa inuit aamma ilaatigooriarlunga illoqarfimmi atorneqartarpunga. Taava akuersarpunga taava tassa katersortarfimmiluunniit imaluunniit suliffeqarfiit arlaat. Ilaanni atorneqartarpunga. Taava akissarsialilaarlunga. Ilaanni imaattoq uanga, ukua maaneeqatikka, ilaanni erinarsortittarpakka. Uanga erinarsortinngikkaangakkit ilinniartitsisut arlaat erinarsortittarpaat. Taava uanga pattaattartarlugu. Altså, vi forsøger at tilbyde dem stabilitet. Og det er, hvad man finder. Toqqissisimatitsinissamik tunniussaqarniartarpugut taamaakkusuttoqarmat. Fra klokken 8 til klokken 16. De er her for det meste fra klokken 8 til klokken 15. Arfineq-pingasunit sisamanut ammanitsinni toqqissisimatitsinerlutalu piumassuseqartitsilersitsiniarlutalu sammisaqartitsisarpugut. Så det motivation, aktivitet og at prøve at få Inissaqartinniartarparput ingerlariaqqinnissamut piumassuseqalernissaq. Inersimasuummatalu tamanna periarfissaqartitsiffigaarput. Maanilu taamaattoqarmat nuannaarutigaarput. Sig selv. Så det er sådan det. Vi har nogle gode rammer, vi har nogle gode værkstedsmuligheder, og det er alle sammen glade for. Nasaanni tassa issiavik storfinnut taanna qallersussavarput puisi amianillu qallerlugu. Nutartersariarlugu tuniniarneqassaaq. Naamik uanga tamaani arlaannik ikigitaarujoortarpunga. Arlaannik oqitsunngorneq suliaqalaarlunga. Una qaqugu naammassissangatippiuk? Aappaa. Aappaa 2018-imi. Assut immaqa aappaa ilimanarpoq. Ukua nutaanik ilissereeriarlutik nutaanik qallissavarput. Nutartersaarlugu. Qallersornera nutaanik taarsersoriarlugu nutartissassavarput. Tigoqqaarparput una qamani genbrugscontaineriminngaanniit. Inuit aggiussisaramik atorunnaarnikumik. Atorunnaakkaminnik. Taava tassa takugaangatsigit nalilersortarpagut qanortoq ilitigut. Taava tassa una tigugatsigu imaat eqqarsaatersuuteqarfigivarput, qanoq iliussavarput. Taava tassa Ujuullu isumaqatigiippugut. Ujuup qalia piiarpaa, taava uanga aggiussinikuuvunga ammit, puisit amii, aajukua. Taava eqqarsarpugut tassa una qallissavarput puisit amianik. Ukua arlaatigut katitissavagut, uku ilisseqqillugit. Qalikua ilisserutigissavagut. Taava unartaa issiavittaa amiussaaq, puisit amianik qallissavarput. Taavalu una sinneruttoq arlaatigut stoffi atorlugit katiterlugit, stoffi pigeriikkagut atorlugit qallissavarput. Tassa nutaanik pisiniarnaveersaartarpugut, pigeriikkagut atorlugit atoqqiisarpugut. Taamaasilluta Kofoeds Skole siunertaa taanna ingerlateqqittarparput atoqqiilluta. Pissanganartorujussuuvoq qanoq inerneqarumaarnersoq. Suli nalugallarparput isikkussaa. Taava kisianni tassa piareerpat, tuniniareerutsigulu tunippat aningaasat isertut atuartut kontoanut nakkassapput. Altså, vi har kreative værksteder, som er delt op. Altså, vi har syning og Maani mersortoqarsinnaallunilu, qalipaasoqarsinnaallunilu, sapakkerisoqarsinnaallunilu, assassortoqarsinnaallunilu sanasoqarsinnaavoq. Qarasaasialerisoqarsinnaavoq. Tassani tunngaviusumik iliuutsit ilinniarneqarsinnaapput. Vi har IT-værksted, hvor der er computer, hvor vi både giver dem mulighed til at kunne komme på, som man kalder det, og også til at lære at komme på. Så vi underviser også en del den vej. Igaffimmi sulisoqarsinnaalluarpoq, tassanilu nammineq nerisassatsinnik nerisassiortarpugut. Tamakku saniatigut pingaarutilimmik inunnik isumaginninnermi siunnersorteqarpugut. Og som er også en meget vigtig del af det her, at hjælpe med råd og vejledning. Hallo, uanga aamma qalipakkakka Kofoeds Skolemi Nuumminngaanniit, tassa uanga Lars Mikaelimik ateqarpunga. Aamma takusinnaasat malillugit aallaqqaammut qalipassimavara una. Aakittoqqaminngaanniit mikisuarakasiugaluarpoq. Soorlu una Uppik taama makitigisumminngaanniit allisitarakka. Taava ineriartortissimavara qalipaanera nammineq isumaga malillugu. Nuannaartorivara akkagigaluara Kunuuti IG qalipaasermat taava taanna tunngavigalugu qalipaaneq nuannarilersimavara meeraallungali. Aamma ilamanni qalipakkakka ilai pisiarineqarsimapput taava aajuna apersuisumma pisiassaaq. Kingittorsuaq qalipassimavara mikisuarakasimminngaanniit allisillugu aakanna mikinertaa. Tassa. Aamma aajuna Aakittoqqaminngaanniit nammineq siniliarlugu igalaaligaara. Tassa taanna aamma Aakittoqqaminngaanniit atuaalliutisoqaninngaanniit qalipagara, titartagara aqerluusaannarmik. Taanna ulloq ataaseq suliarisimavara. Ilungersunalaartarpoq kukkunaveersaarneq. Taava aajuna sermitsialiara eqqarsaataannannik nammineq takorluuinnarmik titartagara, qalipagara, akrylimik. Aamma aajukua tuttut nassuianik sanakka nammineq pilattorlugit maskiinamik taava qillersarlugillu. Siornatigut aamma tuttut nassuianik tupilliortarnikuugama. Aajukua angerlarsimaffeqanngitsut juullisiortitsinissatsinnut piareersartorsuupput poortukkanik, poortuillutik, poortugassiassaannik poortuillutik, taavalu pinnatassaannik poortuillutik. Aajukua illit aamma poortueqataasinnaagaluarpit aaqqissuussaagut. Aana. Taava matoriarlugu. Immaqa angajuai aamma ikius. Aana, illillu. Torrak. Nammineerlunga eqqarsanngikkaluarama. Atuarfimmiut allaffimmik kisimiillunga isersimatillunga Piitami atilik iserami. Ikiortissarsiorniarlunigooq. Taava uanga eqqarsalerpunga ila atuartunut tunnganngimmat sooruna aamma tamaanngitsoq ikiortissarsiornersoq. Taava oqaleriallartoq nammineq angerlarsimaffeqannginnikuugami. Taavalu juullisiortarnikuulluni kisimi. Inuinngooq taamatut atuaqannginnissaat kissaatigaluarlugu aallartitsigerusukkaluarluni juullisiortitsisarnermut ikiortissarsiortoq. Taava kisimiillunga aallarteqatigisinnaannginnakku namminermik sulisinnaanngimmat. Suleqatinnik apersuigama ikiortissarsiorniarlunga taava tusaaniarlugu ikiortissarsiortoq. Taava marluk suleqatikka akuersimmata aallartipparput 2006-imi. Kavaajimi pisiffipput. Nasarpassuarnik aamma tunniussigami. Aamma nasartaartussapput. Aamma alersersuarmik pisinikuugatta alersersuarnik pinnattoqassooq. Tassa ukiukkut oqorsaatissaannik isumaginiartarpagut. Amerlanerit. Taava. Støvli. Aallartissinnaavatsi, aa. Poortueqqilaassavit. Støvli uku taktiusatit. Arnamoorpasipput ilaa. Taanna oqarfiartussavat taava. Suna, ja. Taamanikkut aallartinnialeratta isigisarpagut imaattut. Angerlarsimaffeqanngitsut. Sumunnarfissaqanngitsut. Iliuuseqarfigisinnaanagillu. Nammineerlutik imatut. Taavalu atuarfimmi suligama meeqqat aamma oqaluttuartarput taamaattut, taamaattut. Ilaanni ersillutik oqaluttuartarput nalugamikku taakku inuit ilaa opgangimi sinissimappata. Taava tamakkua tusartarlugit ilaa arlaatigut iliuuseqarfigerusunnaraluarlutik iliuusissaaleqinermut kinguneranik. Taamatut saaffiginninnerata neriuuteqalertippaanga Piitap saaffiginninnerata neriuuteqalerpaanga arlaannik iliuuseqartoqarsinnaavoq taava. Tassa uani aallartinniartut ajunngilaq. Taamatut kingorna eqqarsarpunga immaqa taanna tunngaviusimalluarsinnaasoq. Ja. Manna Nuuk inuussuttusiartortillugu soorunalimi ikiugassaqaqaaq. Meeqqat. innarluutillit utoqqaallu ikiugassaapput soorunami. Kisianni aamma inoqarpoq innarluuteqaviginngikkaluarluta qamuuna inuttut artorsaateqartut. Atukkaminni arlaatigut inuunerminni equsooruteqartut. Ilaana ikiugassaqaqaaq. Ukiut 11-it qaangiupput 2006-imi. Juullisiortitseqqaaratta, inuit 40-unnaat, tassa angerlarsimasuunerit 40-unnaat. 50-it immaqa aamma kisimiittut ilannguttaratsigit. 50-iinnaat juullisioqataapput. Massakkut ukiut taamani qaangiuttut 110 missaanniilerput. Immaqa taava aamma kisimiittut ilanngukkaanni 137 missaanni naatsorsuutsiarput. Tassa imaappoq pingasoriaatinngoriartuaarput. Tassa massakkut Sumasimmimmi maani poortuillutalu pisannaasanik suliaqarpugut. Juulliaqqami atuarfimmi juulliararsuutitsilerutta atugassatsinnik. Sumasimmimmi poortuinitsinni atortussat aamma takanunga ilioraatsigu meeqqat atuartut atuarunnaarnissaat utaqqillugu. Makkorpassuit tassa suminngaanneersut? Suliffeqarfimminngaanneersut imaluunniit qanoq? Amerlanerit, ja, aningaasanik tunisittarpugut pisuutissatsinnik soorlu mamakkujuttunik, pisannattassanik, nerisassanullu. Kisianni tunissutissat ukua ittuminngaanneersut kavaajat qarlippaasutullu ittut tunniussaraat. Cykel takkutinngillat. Kaa. Sinneruppuum allamik. Ittupajuk. Taava poortuerujussuuvoq maani sianiinnassut. Hej. Tamassa aggiussuivusi aamma. Una aajuku ujoqqat. Så. Manimik eqqussiinnarsinnaavoq. Angutini nukittuunik ikioqatissaq. Taakkua qamunga. Igaffimmukaat. Iluatungaanut una ammarsinnaassaaq. Ilaana, ilaana. Suliassaqartaqaratta ikiuuttussat apeqqutaasorujussuupput. Qujanartumik ikiuuttussanik ulikkaartarami. Aamma ilaquttat iluaqutaasaqaat. Ila karserpassuupput, suut tamarmik atortorpassuupput tassa, akeqanngitsumik pisarpagut taama oqarnerani pitsaanera. Takanna, nammineq illigisasi nassaarisinnaassagusi illuatungaani. Ukiut ingerlaneranni angerlarsimaffeqanngitsut aammalu kisimiittut eqqumaffigineqariartorsimapput. Taannalu isumaqarpunga Piitap saaffiginninnera isumassarsiaa. Taanna peqqutaalluni Kalaallit Nunaat tamakkerlugu massakkut eqqumaffigilerneqarnikuuvoq. Sineriammi piffissami kingullermi angalaartarpunga. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsoqarpoq, aap. Kisianni ajoraluartumik aamma illoqarfinni tikitanni assigiinngitsuni aamma angerlarsimaffeqanngitsoqarpoq. Piumassutsiminnik ikiuuttut isumaqarpunga-nersortariaqassasut assut kusanartumik iliuuseqartarmata angerlarsimaffeqanngitsumik. Taava angerlarsimaffeqanngitsut oqarfigerusuppakka paatsoorneqassanngikkuma. Qanorluunniit artorsarterissaluarunik aqqutissaavoq Ruuti qalusarluni ikiortarfaatigut.